sucu ve çatlak testi Bir zamanlar geçinmek için yaşadığı kasabaya uzak bir nehirden her gün su taşıyan bir sucu varmış. Su taşımak için omuzlarında dengede tuttuğu bir sopanın iki ucuna iki toprak testi asıyormuş. Testilerden biri parlak kırmızı renkte, düzgün ve tamamen su geçirmezmiş. Diğeri ise eski, rengi solmuş ve biraz çatlakları olan bir testiymiş. Hatta sucu yolda giderken Biraz su sızdırıyormuş. Zaman geçtikçe testinin çatlakları öyle artmış ki, sucu kasabaya ulaştığında taşıdığı suyun ancak yarısını getirebiliyormuş. Testi her gün daha fazla su sızdırmaya başlamış. Testi için bu durum öyle büyük bir utanç kaynağı haline gelmiş ki, sonunda utancını daha fazla gizleyemeyerek sucuya seslenmiş. Sahip, lütfen beni kır. At beni. Kurtul benden. Bu ıstıraba artık katlanamıyorum. Ben artık suyu tutamıyorum. Ve benim kusurlarım yüzünden sen her gün iki kat fazla çalışmak zorunda kalıyorsun. Benim yerime işini daha iyi görecek bir teste al. Böylece daha az çalışıp daha çok kazanırsın. Lütfen bu ıstıraba bir son ver artık. Ah demiş sucu. Sen kendin hakkında böyle mi düşünüyorsun? Öyleyse lütfen izin ver de yarın nehirden dönerken sana bir şey göstereyim. Ve ertesi gün iki testiyi de doldurup her zaman yaptığı gibi birini sopanın sağına, çatlak olanı da soluna takan sucu, patikanın sağını işaret ederek sormuş. Ne görüyorsun? Söyle. Testi cevaplamış. Toz, toprak, taşlar görüyorum. Bunu duyan sucu yolun sol tarafını göstererek sormuş. Peki bu tarafta ne görüyorsun? Testi cevaplamış. Ah bu tarafta çimen, yabani otlar ve çiçekler var. Evet demiş sucu. Bu güzelliği her gün patikanın bu tarafına biraz su damlatarak sen yarattın. Toprağın susuzluğunu giderdin. Uyuyan tohumlara can verdin. Ve açan çiçekleri besledin. Her hafta patikanın bu yanından çiçek toplayıp karıma götürüyorum. Bu güzelliğin onun benim hayatıma getirdiği güzelliği anımsattığını bilsin istiyorum. Ve evimden bu yüzden neşe hiç eksik olmuyor. Evet çatlak testi. Su taşımak konusunda yeterli olmayabilirsin. Ama suyunu fark etmeden toprakla paylaşarak üzerinde yaşadığımız yeri besleyip güzelleştiriyoruz.